U Rwanda ni igihugu gito giherereye mu burasirazuba bwo hagati bwa Afurika, kikaba kizwi ku izina ry'igihugu cy'imisozi igihumbi kubera imisozi n'imirambi myinshi bikirimo. Umurwa mukuru warwo ni Kigali ku baturage barenga miliyoni 14. Aha ni ahantu hatanu hambere hasurwa cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Ngendi Jazzboy umuhungu w'Imana, kora subscribe. Ku mwanya wa gatanu turahasanga umujyi wa Kigali. Kigali ni umujyi akaba n'umurwa mukuru w'igihugu cy'u Rwanda, kandi ni nawo mujyi kurusha iyindi mu gihugu cyose cy'u Rwanda. Ni icyicaro cy'ubuyobozi, ubucuruzi, ikoranabuhanga n'umuco mu Rwanda. Kigali iri hagati mu gihugu, bikayiha umwanya mwiza wo guhuzwa n'uturere twose tugize u Rwanda. Ifite imisozi n'imirambi biyikikije, bikaryohera amaso cyane y'ubireba. Wenda kubera igihe nahereye mvuga wasanga mwagize ngo iyo nyubako murebaho niyo Kigali, dore ko nayo byangana. Oya, iyo ni Stade Amahoro. Stade nini mu gihugu, kandi bivuga ko iri no mu nini mu gace u Rwanda ruherereyemo. Ikaba iri mu bintu bizana abantu benshi gusura umujyi wa Kigali, dore ko haberamo ibintu bitandukanye nk'ibirori, imikino igiye itandukanye mpuzamahanga kandi ikomeye, n'ibindi bintu byinshi cyane. Ntangiye kuvuga ibirori n'imikino, bihita binyibutsa inzu ibica bigacika mu mujyi wa Kigali, BK Arena. Niba mushaka kumenya ibintu bitandukanye bibera muri iyi nyubako y'amateka iri mu ma arena akomeye cyane muri Afurika, reka mbareke murebe aya mashusho kuko ni nayo mpamvu mba nayabashyiriyemo, ahubwo mbiyibukirize ko Kigali ari umujyi utuwe n'abaturage barenga 1.5 miliyoni. Kigali izwi ku nyubako zigezweho cyane, ikaba izwi ku birori bihambaye mpuzamahanga, izwi ku isuku, ikaba izwi ku mahoteli meza cyane. Bimwe mu bindi bintu nakubwira kuri Kigali ni uko hakunda kuberamo inama mpuzamahanga nyinshi cyane. Ugomba kubaho wicaye uzi neza ko Kigali igizwe n'uturere 3, ari two Nyarugenge, Gasabo na Kicukiro. Iyo ni Kigali City Tower, inzu nziza cyane, City Plaza, kwa Makuza, hakaba muri Nyarugenge. Zemi Convention Center, inzu y'akataraboneka sha. Mbibutsa ko umuntu waba ushaka kuntera inkunga, kumvugisha cyangwa kumpa akazi, yareba izina Jazzboy uko ryanditse kuri YouTube, imbuga nkoranyambaga zanjye zose niko nitwa. Ntago nava kuri uyu mwanya wa gatanu w'ahantu hambere hasurwa mu Rwanda ntaberetse inzu nziza cyane y'akataraboneka yitwa Intare Conference Arena. Nta muntu ubaha ibintu birenze nkanjye. Mpamya ko abenshi muri mwe ibi bintu mwanabyishyura kugira ngo mubirebeshe amaso yanyu nk'uko mubireba uko. Ngahe bazi nawe, Zaria Cat, iyi proje iba mu mujyi wa Kigali ku mugabane wose wa Afurika. Ni iby'abajene bita ngo ibisazi bihabera, reka ndekere mutagira ngo ndi kwamamaza. Cyakoze uyu mujyi barya show papa. Ariko se ku mutekano buhari, reba umujyi ukuntu usa neza, clean, green. Ni ibintu byinshi bishyira umujyi wa Kigali ku mwanya wa gatanu w'ahantu hambere hasurwa mu Rwanda. Ariko nk'uko twabibonye, byinshi byiganjemo ibirori, imikino. Ikigaragara cyo Kigali imaze kumenyerwa nk'ahantu ho kurirwa show ku isi hose, cyane ko n'amakipe akomeye ku isi arwamamaza. Sinavuga ngo ku isi hose ngo ntere ibuye. Ariko badi, uyu mwanya wa gatanu ntago nari kuwuvaho naberetse akantu navumbuye gatangaje. Uzi ko ngo mu bintu bizana abantu benshi cyane gusura Kigali harimo abakobwa baho? Narumiwe. Ngiye kuvuga ibya Kigali bwacya bukira sinabivamo. Bakora siporo rusange nk'uko ubibona buri kwezi, n'ibindi byinshi. Nawe uzagenda ubasure nk'uko abo bose mbona bagenda. Hari Kigali ku mwanya wa gatanu, reka tujye ku mwanya wa 4. Ku mwanya wa 4 turahasanga Lake Kivu. Natembereye ahantu heza harimo imijyi irenze nka za Miami na za Zanzibar, ariko navumbuye ahantu heza nzasohokana umukunzi wanjye maze nkamubwira ka kajambo.
Lake Kivu cyangwa ikiyaga cya Kivu. Sawa, nta kibazo, reka mbere ku buryo tubigenza. Ndatangira nkubwira ko ikiyaga cya Kivu ari ikiyaga kinini giherereye mu burengerazuba bw'u Rwanda ku mupaka warwo na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo DRC. Ikiyaga cya Kivu gifite ubuso bungana na kilometero kare 2,200. Mu Rwanda kikaba gihana imbibi n'uturere nka Rubavu, Rutsiro, Karongi, Nyamasheke na Rusizi. Gisenyi Rubavu, aho abasirimu bita ku mucanga ku mazi, nicyo gice kizwi gisurwa cyane na ba mukerarugendo. Hanyuma igice cy'ikiyaga gikora kuri Karongi aho bita ku Kibuye, n'igice cy'ikiyaga gikora kuri Rusizi Cyangugu. Abantu bamenyereye kurya ubuzima mu Rwanda ntibatera kabiri batahasubiye. Abantu bahasura ibintu bya mbere bahakundira bavuga ko Ikivu kigira amazi asa neza, uturwa twihariye, amabuye meza bakunze kwita amakoro aterwa no kuruka kw'ibirunga, haba icyo bita amashyuza, ikirere n'akayaga gahuha neza biryohera cyane abantu bahasura. Aha wahora n'iki? Nakuze numva abakobwa bavuga ngo umusore utakujyana i Gisenyi ku mucanga ku mazi ngo nta mukunzi urimo, nka twenga. Ubu tuvugana nibwo ndi gusobanukirwa impamvu y'icyo bavugaga, aho mbona n'abazungu bakoresha amadolari yabo bakava muri za Amerika na za Dubai bakaza icwe. Ikivu gikunze kugaragara mu mafoto, indirimbo n'imigani y'Abanyarwanda nk'ikirango cy'ubwiza bw'igihugu. Ubwo se impamvu ntimuyumva? Reka mbabwire amwe mu mazina y'amahoteli aherereye ku kiyaga cya Kivu, wenda ba nyirayo bazabona aka kavideo bandemere. Cyangwa se namwe mu bakunzi banjye ntihazabura ushaka gutembererayo akanyitwaza, kuko njye yose mba narayazengurutse. Muri ayo reka twivugiremo nka Lake Kivu Serena Hotel, Hillview, Steep, Inzu, Hakuna Matata, Paradise Malahide, Rusheri, Donkey's Rest, Backpackers na Kivu Bash. Izo ni iziherereye ku ruhande rwa Gisenyi cyangwa Rubavu. Hanyuma tunyarukiye i Kibuye naho hari nka Cleo Lake Kivu, Inn on the Lake, Cormoran Lodge, Moria Hill, Gwiza, Kivu Lodge, Rebero Kivu, Badge Lodgers. Nicaye hasi mbaza abantu basura ikiyaga cya Kivu ikintu bahasurira kirenze, bambwira ko ari ahantu heza ho gukorera ibirori nk'ubukwe, amaniveriseri, ni ahantu heza ho gusohokana umukunzi, ni ahantu mwasohokana nk'umuryango, cyangwa se ugiye kuruhuka ibibazo bya stress z'akazi mu gihe uri mu kavakansi. Njyewe nzajya ngiye kwirira isambaza, nindangiza ninywera amata cyane ko hegereye mu rwuri rw'iwacu mu Gishwati. Reka tujye ku mwanya wa gatatu w'ahantu hambere hasurwa mu gihugu cy'u Rwanda. Iyi ni imwe muri parike nkuru y'igihugu, bayita Akagera, cyangwa mu Rwongereza rutomoye ni Akagera National Park is for Rwanda. Ngaho rero tera agatebe wicare hasi nkubwire ku byerekeye parike y'Akagera iherereye mu burasirazuba bw'u Rwanda. Iyo parike yashinzwe mu mwaka w'1934 nk'uko amateka bivuga. Ifite ubuso bwa kilometero kare zisaga 1122, ikaba yaritiriwe uruzi rw'Akagera ruyinyuramo. Ngaho nawe banza wirebera ibyamamare biba byaje gusura parike y'Akagera, nurangiza uvuga ngo Jazz Boy singutembereza. Aha, nyamara nababwiye umuntu wagira ubufasha ashaka kuma cyangwa kubumenye mbaha agashaka kuma ka Minerivare, nimushakisha izina Jazz Boy ku mu platforms yanjye yose, ubundi munyandikire inbox ibindi ndabyikurikiranira. Iyi parike abayisuye bavuga ko hari n'ibiyaga bisaga 10 birimo ikiyaga cy'Ihema, Shakina, Rwakizinga n'ibindi. Niyo parike yonyine yo mu Rwanda ibonekamo intare, inzovu n'ingwe. Iyi parike ikindi kintu yihariyeho, ifite inyamaswa 5 zikomeye, icyo bita Big 5, arizo
intare, inzovu, inkura, ingwe n'imparage. Akagera ni pariki ifite ubwiza buhebuje burimo ibibaya, imisozi n'ibishanga. Irimo inyamaswa zirenga ibihumbi nk'imparage, inyemera, inyamasusuruka n'imparage nini. Singiye kuvuga ubwiza, amabengeza n'ibindi bigize amahoteli abarizwa mu Kagera Park. Ahubwo ngiye kukubwira ko Akagera National Park gafite amoko y'inyoni arenga 500. Harimo amafi n'inkongoro zikurura ba mukerarugendo n'ibindi byinshi. Parike y'Akagera ni ahantu hakomeye hinjiriza amadovize menshi igihugu cy'u Rwanda, aho bayabarira hagati ya miliyoni 4 na miliyoni 6 z'amadolari y'Amerika buri mwaka. Bimwe mu abantu bakunda kuhatemberera bambwiye bihabajyana harimo gutembera bareba inyamaswa zitamenyerewe nk'intare n'ingwe, kureba inyoni z'ubwoko butangaje, gutembera mu bwato, n'ubuzima bw'ishyamba n'inyamaswa zidasanzwe tutamenyereye hano ku butaka duhora tugendaho. Dore n'abakinnyi ba PSG barahamenye, wese uri nkande wo kutahamenya. Kora subscribe twigire ku mwanya wa 2. Nyungwe National Park. Ku rutonde rw'ahantu 5 hambere hasurwa cyane mu gihugu cy'u Rwanda nk'uko ibinyamakuru byose bibivuga, of course mu bintu bagenderaho harimo n'agatubutse aho hantu haba hinjiriza igihugu. Urwo rutonde rutuzanira parike y'igihugu ya Nyungwe ku mwanya wa 2. Parike y'igihugu ya Nyungwe iherereye mu majyepfo y'uburengerazuba bw'u Rwanda, ikaba ihana imbibi n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Burundi. Ni rimwe mu mashyamba ya kimeza rinini risigaye muri Afurika y'Iburasirazuba, rifite ubuso bungana na kilometero kare zisaga 1019. Nyungwe ni rimwe mu mashyamba akize ku bwoko butandukanye bw'ibinyabuzima. Habonekamo ubwoko burenga 1000 bw'ibimera, habarizwamo inyoni zirenga 300 z'ubwoko butandukanye. Zimwe mu nyamaswa zizwi cyane ko zihaba ku bwinshi ni inguge zizwi nka chimpanzee n'izindi nkende. Habarizwamo amoko y'inyamaswa zinyuranye zirimo inzovu, imbogo, imbeba zo mu ishyamba n'ibindi. Ni bimwe mu bice bifite isoko y'amazi akomoka mu misozi miremire. Umugezi wa Kongo n'uwa Nilusi bivuga ko bifite inkomoko muri Nyungwe. Hari urusobe rw'amahoteli meza menshi ateye amabengeza abahasohokera badahwema kuvuga ko atangaje kubera ubwiza, ikirere, view ndetse na serivisi nziza bahabonera. Nyungwe ifite umuhanda wa Canopy Walkway uzwi cyane, ni nawo wa mbere munini muri Afurika y'Iburasirazuba. Uwo muhanda ureshya na metero zisaga 160 uhereye hejuru y'ibiti. Ni ahantu hakurura ba mukerarugendo benshi baturuka hirya no hino ku isi. Bavuga ko muri Nyungwe habonekamo ubwoko bw'udukoko twinshi tutakunze kuboneka ahandi, harimo inyoni, hakabamo n'inzoka n'ubundi bwoko bw'utunyamaswa twinshi tudakunze kumenyekana muri rusange. Cyakoze iki kigozi cyaranyemeje bagenda bariraho umunyenga kabisa, nanjye iki ngiki nicyo najya ngaherezaho. Cyangwa ibaze wisteyingiye kuri iyi Canopy Walkway witerekeramo za natsa wirebera ubwiza butatse igihugu. Reka nkwibwirire ko parike ya Nyungwe bayibarira ko yinjiza hejuru ya miliyoni 10 z'amadolari y'Amerika buri mwaka. Hakorerwa race mu buryo bwa siporo. Akantu k'ubwenge kandi k'akamaro nakubwira ku ishyamba rya Nyungwe ryaba rigufitiye. Aho uherereye ku isi hose ubushakashatsi buvuga ko ukoresha oxygene cyangwa umwuka mwiza uturuka mu ishyamba rya Nyungwe riherereye mu gihugu cy'u Rwanda. Ngaho reba we watangiye wivugishwa ngo nguki, ubu se urabona baba wahita ari abasazi, wenda wasanga aho ubona bari guta umwanya. Aha, reka twigire ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere w'urutonde rwacu rw'ahantu hambere hasurwa mu Rwanda, turahasanga parike y'Ibirunga cyangwa iyo bita Volcanoes National Park. Iyi parike y'Ibirunga iherereye mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru mu gihugu cy'u Rwanda. Aha hantu harasurwa koko, ntago ari ibanga.
dore ngicyo ni igituro cya Diana Fossey, umuzungukazi wakunze ingagi zahabaga cyane akabana nazo akanahagwa. Rest in peace to her. Parike y'igihugu y'Ibirunga yashinzwe mu w'1925 kugira ngo irengere ingagi zo mu misozi miremire. Ni imwe mu maparike ya mbere yabayeho muri Afurika. Ifite ubuso bungana na kilometero kare zingana n'160. Ni igice cy'ishyamba cy'ibirunga gisangiwe n'ibihugu nk'u Rwanda, Uganda, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Irimo ibirunga 5: Karisimbi, Bisoke, Muhabura, Gihinga na Sabyinyo. Bifite agaciro gakomeye ku bukerarugendo bw'u Rwanda kubera ingagi zo muri iyo misozi. Diana Fossey nk'uko nabibabwiye yari umushakashatsi w'ingenzi ku ngagi. Yakoreye muri iyi parike igihe kinini. Urwibutso rwe ruri muri parike hafi y'umusozi wa Bisoke. Nimvuga kwita izina ingagi, umenye ko ari kimwe mu bikorwa bikorerwa muri aka gace bikomeye cyane bihuruza isi yose, aho abantu bakomeye ku isi bavuye ahantu hatandukanye bose bahurira mu gihugu baje kwita izina abana b'izo ngagi. Reka nkubwire ko mu hantu hose nakweretse mu bice byatambutse, yaba ku mwanya wa 5, uwa 4, uwa 3 n'uwa 2, nta hantu na hamwe muri aho harusha amahoteli meza cyane cyangwa se ahenze kurusha amahoteli aherereye muri Parike Nasiyonari y'Ibirunga by'u Rwanda. Ibi bintu byose navuze kandi mwagize ngo ndakabye. Gusura ingagi biri mu bintu bihenze cyane ku isi, aho kuri ubu ngubu umuntu umwe kuyisura umunsi umwe acibwa $5 cy'amadolari, bivuze ko ari miliyoni zirenga 2 z'amanyarwanda. Parike y'Ibirunga ibarirwa ko yinjiza arenga miliyoni 16 z'amadolari y'Amerika buri mwaka.